2021-ci yılından Üüretim bakannıın iniţiativasına görä Gagauziyanın üüretmäk kurumnarında, okullarında multilingval programması başladı çalışmaa. Bu programaya 30 gimnaziya hem liţey katıldı. 6100 uşak hem yakın 130 üürediciyä. Dil lingval predmetlerindä o rus dilindän kaarä gagauz, rumın hem angliz, bulgar dilleri kullanılêrlar. Liţeylerdä çok dilli predmetlerin üüredilmesi birkaç disţiplinada götürüler. Kişilik ilerlemesi, zaamet terbietmesi, ţivil terbietmesi, ruh-moral terbietmesi, resimcilik terbietmesi hem başka predmetlär. Komrattaki Dmitriy Karaçoban adına liţeyindä üç predmettä açık derslär verildilär. Onnarın birisi resimcilik terbietmesi predmetindä üüredici Anjela Mutkoglu-Toleva hazırladı uşaklara deyni dä uşaklarlan birliktä geçirdi bu açık dersi. Üüredici resimcilik terbietmesi predmetindän Dmitriy Karaçoban adına liţeyindän bizimnän birliktä bu sabaa vakıdında. Anjela İliniçna, sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun, Svetlana. Keyfiniz sabaa vakıdında? İi, hepsi ii. Ders artık kaldı geridä, ama dalgalanmak sizdä taa duyulêr. Birazcık. Birazcık duyulêr, elbetki, zerä açık uroktan sora, bilersiniz, duygular birdän gitmeerlär, ölä düşünerim, nicä siz sölediniz. Düşünersiniz, dooru mu hazırlandınız, nasıl geçti, uşaklar nicä kendilerini götürdülär, ama ders gözäl geçti. Bizim seçim grupamız bulundu bu açık derslerin sırasında. Biz dä onnarı göräbildik. Neçin sizi üüredicilerin birisini hepsinin arasından seçtik? Onun için ki, ani büünkü gündä resimcilik terbietmesindä götürmää iki dildä bu predmeti zor bir şey. Deyecez, başka predmetlerdä dä bir üüredici iki dildä lafetsin uşaklarlan, bir temayı götüräkän, bu özelliklän bir şey. Makar ki 21-ci yıldan başladı bu çalıştırılmaa bizdä, ama hep o kadar enilik dä sansın alışamêêrız. Siz nasıl alıştınız hem nasıl bu cuvapçılıı aldınız üstünüzä? Sölemää, ani alıştım, bän alışmadım, çünkü yazêrım şiir dä bana bir şey zor ölä pek gelmedi, ölä söleyecez. Ama uşakları üüretmää taa zor. Çünkü onnar uşak. Ama da yavaş-yavaş, nicä siz söleersiniz, beşinci klastan onnarın bilgileri olêr taa çok, taa ii, taa ii uura etişer. Kaç yıl artık götürersiniz iki dildä kendi predmetinizi? Rus hem gagauz dilindä resim terbietmesi predmeti getireriz, üçüncü yıl oldu. Bana büük merak geler. Acaba nicä bir üüredici iki dildä var nicä bir predmeti götürsün? Siz hep o terminnarı iki dildä mi söleersiniz? Nasıl dersiniz geçer? Hem ilkin tahtada yazêrız, tahtada zor lafları, ani te eni laflar geldilär, speţifika lafları, ani predmetä baalı. Biz onnarı hem ilkin yazêrız tahtada, tekrarlêêrız onnarı. Da uşaklar var nasıl sora, onnar sora söleerlär o lafları. Artistik araçları, artistik bu ingliz dildän bizä geldi. Sora kalem, onnar bilerlär kalem. Gagauz üüretmennär, üüredicilär, onnar çoktan bu lafları onnara üürettilär. Bizdän kaldı, bizdän ne kaldı? Bizim tarafımızdan ne iş kaldı? Speţifika laflarını taa çok üüretmää, ölä söleyecez. Ama onnar o bizim bu dilimizi, onnar işiderlär onu, gagauz dilini. Söleyecez, ani onnara diil pek zor. Bän sizä getirecäm bir örnek. Bän uşak başçasında çalıştım. Geldi Beşalma küüyündän bizä bir çocuk. O bilmärdi rus dilini hiç. Biz dä onu üç ayın içindä bilä uşaklarlan, inanmayacınız, üürettik lafetmää rusça. Sade gagauzça mı bilärdi? Sade gagauzça bilärdi. Elbetki, televizionda o vardı, işitti rus dilini. Ama üç ayın içindä uşak açık lafetsin rus dilindä, Bän şindi annêêrım, neçin bän bundan korkmêêrım. Zerä bendä büük praktika var. Benim işimdän bu pek büük dereceyädän uur, bän sanêrım. Büük dereceyädän etiştim bän o zaman. Onuştan bän şindi bişeydän korkmêêrım. Benim praktikam pek büük. Siz nicä söleersiniz, kendi predmetinizdä taa uşakların leksikasında zeedeledersiniz gagauz laflarını. Speţifika, speţifika laflarını. Ani predmetä Ne baalı predmetlän. Da. Dooru. Ama uşakların leksikası genä zenginnener, diil mi? Zenginnener, elbetki. Laflardan başlêêrsınız, ileriyä dooru nicä götürersiniz dersi? Laflardan çekederiz plana görä. Selämnaşmak, sora evä verilişi bakêrız, izleeriz. Sora öteyä dooru meraklandırêrız onnarı. Çaarı yapêrız. Aha. Bir çaarı yapêrız, onnarı çaarêrız, şey söleyecez. Te biz lafettik te bu konuya, artistik araçlarını lafettik. Gösterdik sizä, gösterdim sizä resimcileri dünnä, tanınmış dünnedä resimcileri, Moldovanın resimcilerini, onnarın fikirini gösterdik, ani neleri onnar açtılar. Da bunnara görä uşak meraklanêr. Ne acaba, ne soy konu olacek acaba, da kendisi onu. Te onnar kendileri söledilär, ani bizim temamız, konumuz büün uron teması, büün olacek baalı fikirlän. Çünkü sän uşakları yavaş-yavaş getirdersin eni konuya, eni temaya. Bunnar birdän olmêêr. Burada bir şeritlik var, üüredicinin şeritlii, söleyecez. Da ama türlü-türlü olêr. Var uşaklar, ani taa az meraklanêrlar bu iştä, söleyecez. Ama da biri-birindän ulaşıp, ya ne bu söledi, bilän bir kişi, bilän bir uşak ne söledi? Ya bän dä bakayım, ya bän dä annayım. Ölä yavaş-yavaş da etaplara görä çalışêrız. İsteerim sölemää, ani benim temam az rus, neredä bän kullandım gagauz dilini, az, pek az rus lafları çıktılar. Rus dili kendi başına 70 proţent edinci klasta, gagauz dili 30, kalêr 30 proţent, orada kendi başına kendi laflar. Ama az, pek az rus dilleri ya da taa yabancı devletlerdän dillär gelerlär bizä. Te söleyecez benim konum, onun adıydı bölä. Yaratmak fikiri, vizual-plastik dilin demeklii. Bir dä laf rus dilindä. Ama elbetki konuyu çevirersin uşaklara. Davayı çevirersin uşaklara. Biz lääzımdı, bizim davamız da bu urokta demekli elementleri göstermää. Bilmää onnarı, göstermää onnarı iştä, praktika işindä, produktu deyni çıkarmaa lääzımdı, yapmaa bir praktika işini, lääzımdı demekli elementleri göstermää. Bilmää Moldova resimcilerin adlarını, dünnä resimcilerin adlarını. Biz lääzımdı getirtmää, göstermää artistik fikirini o işlerdä, o praktika işlerdä. Biz lääzımdı yapalım analiz, ne uşaklar yaptılar o dililän. Analizi yapmaa. Resimin analizini pek çok zor yapmaa. Uşak lääzım tanısın tehnikayı. Uşak lääzım sölesin, ne soy o artistik elementleri kullandı burada. Hem dä onnar lääzım notalasın kendi işini, praktika işini, resimnerini. Ne yaptılar? Diil sade resimnerini, artistik yaptıklarını. Siz o derstä resim dä mi yaptınız? Elbetki. Teoriya hem praktikayı dililän üürediciyä yapmaa. Ama açan sän görersin, ani uşaklar gülümserlär. Açan sän görersin onnarın işlerini, hem dä biz o praktika işlerini naşı biz yapêrız. Bän getirdim onnarı diil sade bir klastan, neredä bän açık urok geçirdim. Bän getirdim pek inanılmaz bir iş. Beşinci klasta uşaklar resimneerlär. Siz göreceniz onnarın işlerini. Göreceniz ne, hem bizim siiredicilerimiz göreceklär, neyi onnar yapêrlar kendi başına evdä, hem neyi onnar yaptılar klas içindä benim yanımda. Hem dä taa var kişilär, uşaklar çok, bütün klas gördü bunnarı. Yani olmayacek ölä, ani üüredici söleyecek, da bu boş bir laf, yok, bu oldu hepsinin yanında. Da buna görä siz göreceniz kendiniz dä, şindi bän gösterecäm. Bu top resimnär, ani durêrlar, bunnar, ne iş söleersiniz, ani sıradakı derslerdä oldu, ölä mi? Sıradakı, sıradakı da söleyecez, bän kendim inanamardım, neyi bän görerim. Annêêrsınız? Çünkü bizä geldi talantlı uşaklar. Bän isteerim, çizgileyim, temel klaslardan da üüredicilär, onnar da temel klaslardan üüredicilär, onnarın da işi var. Haliz, söleyecez, var, taa çok göreriz, resim okulundan bizim üüredicilerimiz Savastin Dmitriy Sergeeviç, Mariya orada getirer. Başka üüredicilär. Onnarın pek büük işi, söleyecez. Bendän taa büük diil, bän ölä düşünerim, çünkü benim, te bir örnek genä gibi, benim üüredicim Seis Yuliya üürenmedi resim okulunda, ama ikinci er aldı Kişinövda. Orada yaptı resimi, erindä. Hepsinin yanında. Ona bir başış verdilär, DVD. O vakıda görä 2-2,5 bin. Bulundu bir adam, ani istedi satın almaa, erindä dedi, sordu uşaa, diil resimi, o istedi DVD almaa satın. Ama uşak, söleerim, nicä var, uşak ta dedi, bu benim başışım, bän onu satmêêrım. Yani, ölä söleyecez, bän hiç paraya çevirdim, deerim, pek gözäl başışlar vardı, annêêrsınız. Ama da uur ne soy, pek büük uurdu da, Kişinöv. Bu üürenicileriniz ne belli eder, üürenilmiş derslerizdä sınışları almışlar. Birazcık dönärsek geeri bu dersä, angısını siz açık ders verdiniz, neredä pek çok üüredici regiondan pay aldılar, gördülär sizin işinizi. Te bu büük resimnär, isteerim sormaa, bu dersinizdän? Sade yok üç ölçülü, ölä söleyecez, üç ölçülü predmet, produkt şindän artık. O yok, çünkü bän onu braktım erindä, zor taşımaa yanıma. Bän aldım sade üç işi. Bizdä dört grupa çalıştı. Onnar yaptılar lapbuk, ama söleyecäm doorudan, başarmadılar bitkiyädän. Bölä dä olabilir, bän bundan hiç korkmêêrım, çünkü biz sora başarêrız uşakların. Onnarın, bän şindän yardım etmeerim burada. Söleyecez ölä, ani bu serbestlii vererim onnara bitkidä. Zerä uşaklar açan tek başına urok bittiynän çalışêrlar, onnar taa da açık çalışêrlar. Çünkü yannarında tek kimsey durmêêr da, nicä söleyecez, bir ilham geler. İlham geler taa çok, açan serbestlik var. Siz bunu kendiniz bilersiniz. Büüklär, biz büüklär lääzım bunu annayalım. Ölä bekim üüredicilär oturarkan gördülär, ani başarılmadı iş bitkiyädän, ama burada da var sebep çok, serbestlik. Bu büük bir iş. Yaradıcı insannara, çünkü, afedersiniz, lääzım serbestlii vermää. Bir yapracık kaldı bir uşakta. Ama da te onun, söleyecez, üzü. Bir yapracık kaldı onda. Neyi aldım, onu göstererim. Burada da Triumf arkası, Kişinövda bulunan. Biz öncä, bir urokta ileri biz üürendik karışık tehnikaları. Da onnar hazırladılar bunu. Sora dolayında dedim, nicä düzäbilirsiniz, nicä görebilirsiniz, deerim, bu boşluu, deerim, doldurmaa, gözelletmää, estetikayı, deerim, getirtmää burayı. Te onnar çiçekleri koydular, koydular çamcazları. Renkli kiyatlardan kesili, onnarı yapıştırdılar. Yapıştırdılar da burada karışık tehnikalar, ama baalı bizim konumuza ileri. Bakın, bän diil sade baaladım etapları, bän baaladım geçmiş uroon konusunu, temasını büünkü temaylan. Yani biz üürendik, te taa bir kerä tekrarlanacam, burada pek önemli. Karışık tehnikaları geçän urokta. Bu urokta, ani bän verdim onu açık uşaklarlan, biz fikirimizi açıkladık. Da iki tema bilä biz, bän vermedim ona, gidin da başarın, ama başka urokta bän bir perspektivaylan düşündüm bunu yapmaa. Başka urokta biz başardık bölä bu temaya baalı. Fikirini getir, nicä varınca sän düzäsin işi, angısını başarmadın geçän urokta. Genä başarmadık, etiştirämeeriz pek bölä. Ama da bizä var urok, diş uroktan diş uroklarda. Zanaatlar. Da, diş uroklarda derslär. Da biz orada işleyebileriz, çalışabileriz. Taa onnar, bu lapbuk onun adı, bütün dünnä biler. İngiliz devleti biler bunu, Amerika biler bunu, başka devletlär, geleşik devletlär bilerlär bunu, lapbuk. O çok bir meraklı. Biz onu taa ileri kallaş sölärdik, ama büün onun adı lapbuk. Bölä. Şindi isteerim, aha, bunu da, elbetki, birazcık onnar kararttılar. Ölä söleyecez. Ama da uşakların, bu onun fikiri, temanın adı fikir. Onuştan bir serbestlik verersin uşaklara. Kurallara görä, artistik zanaatın kurallarına görä. Şindi burada kesik, bu tehnika kesik formaların hem kopuk formaların birlii. Kesik formaların hem kopuk formaların bir teması, ölä söleyecez, baaladık bilä. Burada hem kesik formalar kullanıldı, hem kopuk formalar kullanıldı. Tehnika genä karışık. Tehnikalar. İki tehnika burada var. Onnar bunnarı yaptılar jurnallardan. Bu şindi genä pek geleşik bir, ölä stil, ölä yapmaa bölä kopuk hem kesik tehnikalardan. O gelmedi dün ya da öteki gün. Ama genä fikir herzaman diişer. Herkez yapêr onu kendi başına. Burada söleyecez, güneşi yaptılar bir salatadan. Burada ekmek, bu olacek onun çiçän çıbıı. Burada da yapracık. Elbetki, vardı nicä onu taa gözäl yapmaa, bän vardı nicä yaklaşayım da söleyim, ya yap sän taa gözäl, bölä yap. Yok. Temanın adı hep bir temaya bakarak. Bir dä adım temadan gitmedik. Fikir. Kendi başına yapacan. Onnar da var, ama onnarı taa sora ne zaman söleyecez. Multilingual programması uşakları aldıynan ölä bütündän ne verer? İki ya da üç dilin kullanması bir derstä. İlk ne verer bu fikir, multilingual fikir, ölä söleyecez. Multilingual programması. Programması, dooru söleersiniz. O, bakmayarak buna, hem ilkin bän isteerim, çizgileyim onu, ani benim davam ilerletmää resim ya da söleyecez artistik uro ilerletmää. Üüretmää uşaklara vizual plastik dilinä. Ama artistik dilinä. Ama sora bakmaa multilingual temasına, programmasına. Zerä urok, senin uroon kalêr, sän lääzım uşakları öncä hem ilkin buna üüredäsin. Bundan sora bän bakêrım multilingual programmasına. Orada da, nicä siz sordunuz, pay tutêrız bizim üüredicilerimizdän. Bän başka programmalarda da sizä geldim, programmalarınıza geldim dä söledim. Pay tutêrız. Dilimizi tutêrız üzdä. Kayıp olmasın dilimiz. Var devletlär, ani bu programmaylan çalışêrlar, işleerlär, geleşik devletlerdä. Bu pek normal bir programma, bän ölä düşünerim. Çünkü gagauzka olarak bän pek sayêrım hem beenerim kendi vatanımı, kendi dilimi. Herbir kişi beenän kendi vatanını, kendi dilini düşünecek nicä bän. Çünkü bän, söleyecez, yorulêrım bitki vakıt pek. Ama bän bunu havezlän yapêrım. Çünkü bu bizim dilimiz, bu bizim topraamız, bu bizim vatanımız. Bunu unutmaa diil lääzım bir dä zaman. Onun hem dä taa bir kerä urgulayacam, ani tutêrız pay dilimizdän, ölä söleyecez. Yardım ederiz bizim profesional uurunda bulunan kişilerä, üüredicilerä gagauz dilini geliştirmää biraz. Hem dä taa bir, bän unuttum sölemää. Vizual-plastik dilindä dä bilmää o lafları. Ani angılarını onnar bilmeerlär. Büün kırarak dillerini yavaş-yavaş onnar şindän artık söleerlär. Hem dä söleerlär, gagauz dilindä akţent duyulmêêr, rus dilindä akţent duyulmêêr, açan gagauzça lafederlär. Bizim akţentimiz hepsi islää lafederlär, bilerlär. Siz kaç proţenttän multilingval programmasından başladınız da büünkü günä kaç proţentlik uuruna etiştiniz? İlendi bana, açan bän çekettim 5-tän. Bilersiniz, oynayarak getirärdim urokları. Sora geçtik 20 proţentä. Beşinci klasta, te bän bunu söleyim. Beşinci klasta 5 proţent, altıncı klasta biz ilerlettik 20 proţent. Büünkü gündä biz etiştik 30-adan. Büün işlää üüretmen, üüredici. Siz dä büük hazırlıkları götürersiniz ki derstä 30 proţentä etişmää, geliştirdiniz siz dä kendi leksikanızı gagauz dilindä, diil mi? Elbetki. Ama sevinerim, bunu çoktan düşünärdim, deerim, te, deerim, gagauz dilini bilerim, deerim, ama te artistik laflarını, terminneri bän lääzım geliştireyim. Ha, te etişecek vakıt, te olacek vakıt, te bän, geldi o vakıt. Benim fikirim orayı da karışacek. Te. Ama kendimi ne soy bän buna getirdim, hiç bilmeerim dä. Oldu. Nicä deerlär Türkiyedä, işte oldu. Şindi bir dä bakalım te o resimnär, gözlerimi alamam onnardan. Bu resimnär, angılarını uşaklar yarattılar predmetinizdän. Bu benim hodulluum, inanarsaydınız. İnanêrım. Uşaklar, bütün klaslar gördülär. Te şindi bän gösterecäm o resimneri, angılarını uşaklar bensiz, kendi başına, hepsinin yanında resimnedilär. Bän çok sevindim, çünkü bu altıncı klas. Göstereyim. Arı kuş mu, nicä ona söleeriz biz? Saçak kuşuna benzär bir kuş. Bän onnarı ayıracam. Angıları kendi başına, bän gösterecäm onnarı sizä. Kendi başına urokta. Tak. Bän açan gördüm bu kuşları, uşak verdi bana onnarı. Onnarın formaları, rengi, bir renk kullanmış uşak, ama var nicä sölemää iki, zerä boz renklär dä var. Bu akvarel, sulu boyalar, akvarel tehnikası. Ve söleyecäm, benim canım atlardı yukarı, diil, ani bän inanamardım, ani bän görerim bunnarı. Bän inanamardım. Kaçıncı klas? İnanılmaz. Bu altıncı klas. Altıncı. Bän söleyim, ani taa çok bän teoriyada taa çok zor getirtmää. Praktikada uşaklar, ani talantlı. Nesoy sa bizdä olêr çabuk bu işlär, bän bilmeerim. Bän bundan hiç korkmêêrım, çünkü var benim praktikam bunda da. Bunu benim yanımda, uşakların yanında. Bän söledim, formaları birazçık uymêêr. Kafa güüdä için pek büük. Hiç karışmadım, sade söledim. Deerim, hiç bozmêêrız da, deerim, zerä, deerim, açan bozacan, deerim, olacek başka türlü. İsteerim göstereyim başka, bekim biz etiştirmeyecez hepsini göstermää. Ama benim yanımda ne yaptılar? Bu beşinci klastı. Beşinci klastı. Meraklandırardım temaylan bir masal onnara. Benim yanımda oldu altıncı klas. Uşakların yanında. Gözäl iş. Bu da genä diil çoktan. Altıncı klas. Soyadlarını sölämeerim hepsinin yanında. Alim bizim vakıdımızda. Bu da benim yanımda. Bu da gözäl bir şey. Bu edinci klas yaptıydı. Formaları. Neçin ki bu da benim yanımda. Aha. Genä sulu boyalarlan. Da, birini resim okuluna yapmıştı, deerim, burada da, deerim, bölä bir resim yapacam. Bu da, bu benim yardımımnan birazcık baalı. Yarım gölgeli onnar burada gösterdilär. Sora Hep o kadar o uşaklar, angıları resim okuluna gezer, onnarın resimneri birazcık ayırlanêr, ölä mi? Kalan uşakların işlerinnän. Bän isteerim bunu, tabii ki, çizgilemää. Bilersiniz, yarım gölgeliklän zor. Ama formalar pek gözäl. Yarım gölgeli taa zor yapmaa. Resim okulunda buna pek çok veriler vakıt da, yani üüredici taa çok bunda çalışêr onnarlan. 45 minutun içindä teoriya, praktikayı zor bunnar hepsini. Bunu burada yardım ettim çok. Doorusu, bu benim yanımda karışık tehnikalar. Yazal hem kalemnär, renkli kalemnär. Te bunu da bir kuguyu yaptılar. A, bu da ne gözäl olmuş. Çok gözäl oldu. Yalnız uşak onu tek başına, bunu da tek başına yanımda. Bunu evdän getirmişti uşak, ama inanêrım, çünkü vardı taa zor işlär dä. İnanêrım, ani kendisi yaptı. Var angısı, ani evdän getirer, deer, bän getirdim. Deerim, hadi bakacez da, ne analiz yapacez ona, ne soy sän onu görersin, ne soy yannışlıklarını, ne soy iiliklerini görersin. Bu Çünkü iş yapı, olsun evdä, olsun derstä. Bitkisini isteerim göstermää. Ki bu işlär bän onu begendim. Bän deerim, yaa boyalarlan da deerim, öteyä dooru resimneyeceniz. Şindi bendä oldu bir... Bu üürencilerin mi resimneri? Elbetki. Edinci klas. Elbetki. Hem dä isteerim sölemää, ani onnar, kim beener resimnemää, bütün candan yapêrlar bunu. Bütün candan. Hem dä bän hep söleerim, bizim urokumuzda, deerim, büün çalıştı resimci soyadını. Bölä, deerim, kişi. Bu kişi filan, deerim, bizim resimcimiz geçer, o yaptı bunu. Taa da sorêrım, kim bizdä burada resimci? Ölä, diil ani, diil şiiritliklän dä, ama iiliklän söleyecez. Çalışêrız. Saa olasınız, Anjela İliniçna, gözäl bir ekskurs yaptınız. Uşakların gözlerinnän sizin derslerinizi görmäk, üürenmeniz dä belli resimnerdä. Esap aldım, ani büük hoduluklan çizgileersiniz o resimneri, angıları sizin yanınızda, sizin dersinizdä yapıla. Çünkü bu gösterer, ne uşak üürendi, ne soy bilgileri aldı, hem dä çıkışları gösterer. Buyurun. Bunu da siz dooru söleersiniz. Ama bän kimär kerä, bilersiniz, neyi görerim? Görerim, ani o uşaklar, ani diil talantlı, ama savaşêrlar da isteerlär resimnemää, olmaa o uurda. Bän onnara yardım ederim olmaa ölä. Çünkü, bilersiniz, ilin yoldan gitmää pek islää. Ama sän denä o zor yoldan. Canım çıkêr, vardır gördüüm yaşta uşak alêr, deer, bendä olmêêr. Deerim, hadi tölä et. Yardım eder o uşaklara, ani resimnerdä dä. Sän, deerim, başardın. Deerim, hadi yardım ederiz bu uşaa, deerim, yarım gölgeli yapmaa, ya formalarını, ya, deerim, bu resimin formalarını, deerim, doorut onda, ya yardım et. Ama, deerim, diil ani, deerim, o baksın herbir senin çizgini, ne yapêrsın sän. Ya da göstererim uşak, yaklaşêrım, alêrım o işi, o praktika işini, da getirerim o produktu, o uşaa deerim, bak, bak şindi senin resiminä, hem bak onun, ne soy yannışlıkları sän görersin. Var uşaklar, ani istämeerlär dä pek çalışmaa, ama teoriyaylan uuraşêrız ölä. Bir balans yapêrız. Şindi isteerim sizä sormaa, nicä resimciyä, diil nicä üürediciyä. Neçin insan lääzım resimnesin? Neçin islää insan resimnesin? Neçin islää lääzım resimnesin? Aha. Büün modern bir günü. modern vakıtta bulunêrız. Söleyecäm neçin. Te bir genä örneklän. Yaklaşêr bana, bizim okulumuza geldi bir kızçaaz, ani başardı okulu. Anjela İliniçna, bän arhitektor olacam. Bän, deer, gittim universitetä mi, instituta mı, deer, bän üürenerim orada. Deerim, sän misin? Deerim, ani istämärdin, deerim, elipsı bilmää. Ani istämärdin, deerim, bakmaa, deerim, yarım gölgelä, formalara, deerim, bakmaa. Sän, deerim, bilersin, ne kadar şindi sän perspektivayı bilmää islää. Deerim, sän bilersin, büün injeneriya, arhitektura, dizayn, giinmä, giim dizaynı, sora dışarı dizaynı, landşaft dizaynı, yani söleyecez, grafika dizaynı, reklama dizaynı, dizaynası. Deerim, büün pek, deerim, geleşik, deerim, o zanaatlar, ani baalı resimciliklän. Geçti o vakıtlar, açan sölärdilär, ani resimcilik ikinci uurda bulunêr. Yok, yok. Benim için, başka resimnär için okulda taa ileri, bekim o ikinciydi, ölä sayardı, bir tendenţiya vardı. O ikinciydi, ikinci sırada bulunardı. Büün başka türlü bakêrlar bu dersä, bu uroya. Çünkü pek geleşik zanaatlar büün baalı resimciliklän. Da bän isteerim bunu işitsin diil sade bizim uşaklarımız, ama başka okullardan da uşaklar. Da o kızçaaz biraz utandı, ani bän söledim. Bän deerim, neçin sän, deerim, çalışardın nicä ölä, ortada bulunardı. Deerim, sän bileydin, deerim, ani sän gidecän, sän çalışacan. Da bän uşaklara deerim, olmayacek ölä, ani siz, deerim, oturacanız, lääzım, deerim, çalışmaa. Çalışmaa lääzım. Hem dä bu uurları, ani siz şindi sıraladınız, onnar da hepsi temeldän verilerlär okulda. Hem üüredicilik, resim okullarında. İşinizdä kolay gelsin, bunu sizä dileerim. Hem dä gözäl gagauzçanız için, angısında şindi lafettiniz bu dialogta, sizä dä saa olasınız. Bu genä gözäl bir örnek üürenicilerä dä, bizim insannara da, ani kaç predmettä dä götürülmesin, iki, üç dildä predmet. Bu uşaan hem sözünü ilerleder, fikirciini geliştirer, yardımcı olêr kendi bakışını açıklamaa, bir yaratmaa, yazmaa genä elin olacek, ekzamennerdä bir kolaylıı verecek. İi ki çalışêrsınız iki dildä, hem dä bölä gözäl, önemli bir zanaatı, meraklı bir predmeti götürersiniz okulda. Ne kadar saalıkta bulunasınız, sizä dayanıklık, saburluk hem dä proţentiniz gagauz dilindä taa eklem rus dilinä ilerledäsiniz, zeedeläsiniz kendi predmetinizdä. Saa olasınız, Svetlana. Sizin bu zanaatınız burada, o da verer bizä bir saburluk. Biz dä, saburluk verer bizä serbestlii, söleyecez taa çok. Bir stimul verer bizä, ilham, ilhamlık. Da biz dä ilerledecez işimizi uşaklarlan. Uşaklarlan hem zor işlemää büünkü gündä, hem dä bu o bir, deyecez, meydan, neredä gençlenersin, hem dä var kimnän paylaşasın bilgilerinnän. Sizä kolay gelsin işinizdä, ii gün bir dileriz. Bizim dä siiredicilerin akıllarına getirderim, ani bu sabaa bizimnän birliktä kendi eni gününü çekettirdi Dmitriy Karaçoban adına liţeyindän üüredici, resimcilik terbietmesi predmetindän Anjela Mutkoglu-Toleva musaafirimizi geçireriz. Kalın bizimnän, programamız ilerleer.